Queridos ganaderos de México, en esta temporada navideña y al cierre de otro año más de arduo trabajo produciendo la carne y leche para todos, les enviamos los mejores deseos. Que la alegría de la Navidad ilumine sus hogares y que el próximo año esté lleno de éxitos, prosperidad y crecimiento en nuestras labores ganaderas. Felices fiestas y un próspero año nuevo 2024 para todos los que amamos el campo mexicano. Confederación Nacional de Organizaciones Ganaderas. Identidad y orgullo.